Enw Carwyn a dwi'n bychynog ar arwyddion a dylunio Boomerang yn Grymych. Mae'n busnes i wneud baneri, arwyddion ar gerbydau a bethau fel cardiau busnes a flyers. Nes i dechrau'r busnes yn mis Chwefror eleni. Nes i sefydlu'r busnes yn mis Chwefror eleni. Byddwn i wedi bod yn gweithio i cwmni'n debyg am 4 mlynedd, achos nes i fyny syth o'r ysgol i busnes tebyg de. A wedyn ni'n gweld bod gap ar y farchnad yn ardal Crymych, so es i amdani a dechrau wrth yn unan. Dar mi'n sefydlu'r busnes, dwi'n gwneud gwaith i busnesau lleol fel Manson Davies, cwmni Rhyddiaeth Brenni, Steve Edwards, adeiladwaith a y Shop Chips yn Glandy Cross. Mae rhan fwyaf waith i'n gwaith lleol a dwi'n delio gyda ysgolion a rhan fwyaf busnesau yn yr ardal. Dwi wedi bod yn ffodus iawn o'r dechrau, so i wedi hysbysebu llawer. Mae cardiau busnes da fi a dudalen ar Facebook, ond mae rhan fwyaf waith i'n dod jyst wrth pobl yn siarad ei gilydd a mwy o waith dwi'n gwneud. Mae pobl yn tueddu o siarad a dwi'n pigo lan mwy o waith i ni. Mae nifer fawr o'n gysmeriad i'n siarad Cymraeg a mae rhai'n dod at yn gofyn i wneud cerbydau neu flyers yn ddwyieithog. Mae rhai yn cael trafferth i cyfieithu beth dan o Saesneg, felly dwi'n oes o Menter sydd Benfro i cyfieithu y gwaith, so mae'n gwneud yn drwyddach i'r gysmeriad. A gyda bethau fel cardiau busnes a flyers, maen nhw'n rhin bris i wneud nhw'n ddwyieithog, so mae llawer yn benderfynu i wneud un ochr yn Gymraeg. Enw yw Carwyn James, dwi'n bychynog ar siop Glandy Cross a property yn Crymych, sef Lewis. Yn aml iawn, dwi'n anfodloni ar y ffordd mae pobl yn siarad am bobl ifanc, bod nhw'n disgwyl bopeth ar blant a bod nhw'n bodlon i'r ymdrech. Mae Carwyn Rhys o Cwmni Boomerang wedi penderfynu sefydlu'r cwmni'n lleol. Mae'n bachgen talentog iawn, mae'n gweithio'n galed, dim bachgen 9 i 4 o Carwyn. Mae'n gweithio'n aml iawn yn ffwrdd yn 9 gloch nos. A mae wedi helpu ni i gynllunio lot o arwyddion i hybu a hyrwyddo'r cwmni newydd i werthu slodion. Mae'n gwneud gwaith gweiddiol iawn a mae'n gwneud gwaith pennig ap. A mae'n ffordd ni mewn i'r gysyniad o weithio gyda'n gilydd. Dwi'n licio'r ffaith yn aml iawn gyda hwyr ar ôl gwaith ar y ffarm. Mae dad yn helpu fe roi arwyddion lan. Dwi'n licio'r syniad bod iddo ci yn helpu fe yn y swyddfa. A mae'n popeth dwi'n moyn mewn cwmni lleol. Roi gwaith o safon uchel, gwaith personol, a siali orau glas. All yn Carwyn, methu. Dylid ystyried Boomerang i ennill y Gwobrau yma, oherwydd mae Carwyn o hyd yn cydymffurfio da bod yn ddwyieithog. I ni fel cwmni yn gweithio yng Nghefn Gwlad Cymru, mae'n iaith ni yn rhan bwysig iawn o'n diwylliant ni a'n hanes ni, a mae Carwyn yn cefnogi hynny cat y cat. Yn aml iawn roedd i'r Cymraeg ar gefn y Saesneg, un o'r gwmniodd Saesneg, iddyn nhw cael sylweddoli fe mae'n bwysig mae'r iaith yn yr ardal yma. Ni'n gwybod bod rhifodd sy'n siarad y iaith yn gostwng, ond os na'n ymwneud hyrwyddo a cefnogi a pwysio'r iaith reit i'r ffrynt, does da ni fawr o beth i lwyddo yn y dyfodol. A mae Carwyn yn cefnogi hynny cant y cant. Dwi'n credu dylen i ennill y Gwobrau achos dwi'n busnes sy'n gweithredu yn y iaith Gymraeg a marchnata'n iaith Gymraeg, a hefyd dwi'n hybu busnesau eraill i marchnata'n iaith Gymraeg a helpu nhw i gyfieithu busnes nhw i'r iaith Gymraeg. Dwi'n gweithio bydd y Gwobrau yn helpu fi i tyfu fel busnes a gobeithio byddai'n gallu mwyn cwbl o blynyddoedd
rhoi gwaith i ryw fechgyn lleol fel digwyddodd i fi cwbl o flynyddoedd yn ôl.